Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 24 tarík Septembor 2025, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, goto 22 taríkot Mongdur uttore border elakar mazé Rohingyar freedom fighter adde e zalem terrorist Mog bagir dormiyanor mazé lorai ói baade freedom fighter or torfóttu gáñthi kobzar video niyalai baade e zalem terrorist Mog bagir media ókkolot ar Bormar kissú media ókkol ziín ehón Mog bagire support goredde asé, dhoóñr dhoóñr nami dami media, iínor mazé lagatar jútha misá propaganda ókkol gorát asé. Héçe bútore goto háilla 23 taríkor lóti Mogor media adde kissú Bormar media ókkolor mazé gáñthi híba wafes 23 taríkor din Mog bagiye lofélaiyé hén hoiyó elan goredde asé. Ar edda hottú ehón foijjonto hé elaka híinot hás gorí Mongdur uttore borderor mazé lorai jari asé hén hoiyó lekédde asé. Ar edda hottú goto háilla házoinna arekbar ódede házoinnar thaimor mazé Rohingyar freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé lorai mukabela goiyé zibá házoinna raitor thaimor mazé hén edda hottú Rohingyar freedom fighter or social mediar hóbor doiya account ókkolor mazé lekédde asé, lorai íba bicí tes óiye, ar Mog bagi bicí hálak óiye, ar kissú dáigiyé goi, ehón foijjonto lorai solat asé hén hoi házoinnar thaimot hóbor diyé de asé. Ar edda hottú Mogor Mog bagir media ókkolor mazé dawa goredde házoinnar lorai íba bicí tes óiye, ar lorair mazé takriban Rohingyar freedom fighter or bicí bicí member ókkol cóhid óiye, ar kissú Bangladecor uzu aigiyé goi hén hoiyó házoinnar thaimor Mogor media ókkolor mazé bicí bicí lorair mutallek hóbor ókkol lekédde asé. Ar ehón foijjonto dunú torfóttu kamiyabir elan gorér ar nakamir eteraf dunú dhaye nogorér. Hákigot ehón foijjonto honó hóbor ar nuaiyé. Mogor e zalem terrorist Mog bagir mediar mazé lagatar jútha misá loi propaganda gorát asé, mustokil video loiyaré duniyar muntu sobut dibou lorai híbar mukammol tor uore hén hoi e jútha dawa ókkol gorát asé. Yar baade arekkán bicí zoruri hóbor, hás gorí Rohingya ókkololla buliyaré. Aijja hoyek din lóti óiye de, hás gorí Mongdu Busidongor mazé ehón abasta endilla soledde, Mog adde Mog bagir dormiyanor mazé bicí dhoilla nobonaboni ar bicí dhoilla hóuf héndilla hálot ókkol soler. Zeéñtte lóti e zalem terrorist Mog bagir sordar Tui Min Aung aiccé, aiyaré Rohingyar tariki Munciro mosjidor mazé Rohingya ókkol loi mitin gorí baade, yar fore íte bicí dhoilla interview ókkol diyé, bicí dhoilla statement boyan ókkol diyé, iín beggúlonore milai loi ar ehón ehón goto 16 tarík lóti Rohingyar freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé Mongdur uttore lorai mukabela ókkol soledde, iín baade lóti aré endilla ekkán mahol foida óiye de, hás gorí Mongdur townot ar townor atrafor mazé asé de Rohingya ókkolor elakar mazé. Yián óiye de Mog bagir komzuri bicí bicí dahá zar, ar ziín public Mog ókkol asé, hítara luma Mog bagire accept nogorér, fosón nogorér, ar ehón ehón Mog bagiye aró ekkán bari awas tuledde, awas íba ehón Mogor media beggúlonor mazé aigiyé goi. Aijja 3 din 4 din lóti óiye de BNA Border News or uggúa reporter Mogor maiyafua, zibare Mog bagiye dóri nigiyé goi, ehón foijjonto hóbor sára lapata goríyaré raikké. Yiánor uore foila Mogor media beggúlun ek sáñte awas nodileyó, mogor aijja BBC óti ar DVB óti Bormar media ókkolor mazé hóbor yián tuler. Hóbor yián tulliyaré baade ze reporter maiyafua uáye diyan tinnán sowal goijjé eri, sowal iín hákikot sowal, ar híanoré hákikot noódde óileyó híin héttor mosala noó, zettór ehón Mog bagiye hás gorí hóbor doiya ókkol ziín reporter ókkol asé, hítarar hokuk maçi gorér, hefazoti noder, ar malumat mutabek maiyafua híbaye hókkororé sóiyi report goijjé dé héndilla leikké dé kessú sóbut ókkol asé. Iínoré kosúri banaiyaré zodi maiyafuar híbar sáñte nainsáfi gorédde óile tuáñra uggúa hókumot sistem noó, uggúa bagi, uggúa decótgord, uggúa zalem héng hoiyaré DVB midiyar mazé leikké dé asé. Aró ziínoré tuáñra monmani gorí faró, zendilla mone hoó héndilla hoóbai faró, héndilla midiya ókkol tuáñrattú fosón lage dé, híinoré zodi tahafuz di, híinoré sikiuriti di, híinoré foicá horí di estemal gorí, estemal goródde óile, ziín sóiyoré hók gorór asé hítararoré endila nainsáfi goródde óile, tuáñra Mog bagir bútore zalemi baade ar kessú nái hén hoiyó, e zalem terrorist Mog bagiroré hók hoówa cúru goijjé midiyat óti, pablik óti, fottí zagar mazé. Ehón Mogor midiyattu aró e zalem ziín NUG r, NLD r, Bormar midiya ókkol asé, PDF or, iíne bicí Mog bagiré hímayot gorédde, hítarar larái e zalem Mog bagiye gorédde híanolla bóliyaré. Hétolla hás gorí síyasot, polotik hoóde ibá thaimor uore sekenor bútore bec kom ói zagói, loori zagói. Hétolla Ruáingga koumottú hámica húciyar de. Hók goróre duiyór hotá zodi honíkka hoiyé dé óile, yían zodi behétor mocuwara óiye dé óile, yían zodi koumolla, azadilla, fottí zonolla bála óiye dé óile, manúic íbaré fosón noláileyo, manúic íbaré deitó mone nohoileyo, mogor hotágan hók de yíanolla bóliyaré, hom az hom mocuwara tóile hotá híin loiyaré fáisala zon. Yían óiye dé uggúa Ruáingga koumi buniyadi, zinda koumor zinda dolil. Hétolla hoiyé dé, uggúa koumor bútore bicí boro hóraf jaheliyot aigiyé goi dé óile, manúic híine nize nizor kirdar, nize nize hon hálotot asé, yíanor elómottú dure táke. Motolob, nize honnúa de hían, nize ki gorédde híanoré nodeké, sirif ar zonor híanoré deké dé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, zalem terrorist Mog bagir midiya mazé arekbar lekédde, goto hoddin age ziín Mog bagi ókkol sózonoré Bangladecór armir saide dóriyaré baade duniyar muúntu ainné, yíanor mutallek ehón Mog bagir midiya mazé purobaganda jútha misá hóbor ókkol lekédde. Éçe bútore Bangladecór Chottogam faári elakattú ziín sózon Mog bagi ókkol dóijje Bangladecór armiye, iín Mog bagir loi totallukat asé, ar totallukat raikké bóli hoi ilzamor uore dóijje dé manúic híin Mog ókkol. Híin hodún ende manúic murar mazé cíkar goré dé héndilla, ar hítarattú diyán tinnán saman ziín faiyé híin duwá faik mare dé Karaci kus bonduk, yárbaade tinnán súri ar ekkán yargen iín faiyé dé hén hoói, ar ehón foijjonto Bangladecór armiye kanuni karwai goríbolla bóliyaré fulicor hátor mazé gosái diyé hén hoiyó lekédde asé. Ar edda hottú hoódde, yián ekkán komiuniti ilzam lagai dé, motolob iín Bangladecór Mog ar hítara sibil dheres loiyaré faáror mazé cíkar goittó giyé dé héndilla boktót dóra fori baade hítararoré ehón ilzam iín lagaiyé dé ziyán e zalem terrorist Mog bagiye híanoré loiyaré purobaganda gorér. Yián gorónor motolob óiye dé, aijja hoddin lóti óiye dé, zedin e zalem terrorist Mog bagir sordar Tui Min Aung ye Irawaddir mazé intarviu diyé, intarviur mazé hodún hotá hoi félaiyé ziín Bangladecór bilkúl uldha, gormentor hélaf. Héçe ehón Ruáingar hátiyaror dhai ókkolé Bangladece soport gorér, modot gorér, ítararé bodhar kúli diyé hén hoi ziín ilzam ókkol diyé, ar híyarfore Mog ókkolor háiddo rocon ziín age zaito iín bondó gorí félaiyé, iín mutamuti Mogolla rasta bon ói giyé goi. Yíanolla bóliyaré óiya noiya ilzam ókkol ehón e zalem terrorist Mog bagi Ruáinga ókkolor sáñte goittí goittí Bangladecór gormentor uore foijjonto endilla hálot foida gorér, ziínor zoriya híte dinottú dine tonozzulit ar nuksanor mazé foóñsedde yián nodekér. Kiyólla siyasi ward uggúa golot óile bicí bec kom ói zagói. Hétolla hás gorí Ruáinga ókkolottu hámica Ruáingar somajor bútore mahól boni giyé goi dé. Ehón manúic ókkolé hók hotár difa, hók hotár mukabela, hók hotár gobá bonibólla bóliyaré kucíc nogoré. Ar híanoré zorurot nobuzé, góre hoddúr óile, nizottú fosón laiggé dé óile, manúic íba zendilla óibo goi, ar íbaye zedún misá hotá hoibó hoók goi, hían beggúlonoré hók buzé, ar híanoré hákikot buzé. Hétolla Ruáinga koumor mahól dinottú dine tonozzulit borbadir mazé zargói dé. Islame duniyaiye cíkaiyé dé, tinnán cizolla hámica mukabela goró, loçó. Ek lombor nizor wotonolla, dui lombor nizor izzotolla, tin lombor nizor hókolla. Yárfore duniyai bórot asé dé tamam Ruáinga bái boin beggúlone Allar hañsé dua gorí, hás gorí Mongdur uttore ehón ehón e zalem terrorist Mog bagi adde Ruáingar freedom fighteror dormiyanor mazé barir mukabela ókkol wát asé óro, ar ehón foijjonto local report zana giyé dé Mog bagiye bari takotor sáñte Ruáingar freedom fighteror zagat elaka ókkolor mazé hámla goríbar kucíc gorér, endilla mamela ókkol gorér. Ar Ruáingar freedom fighter yó lagatar e zalem terrorist Mog bagir uore fight goríbolla, mukabela goríbolla bóliyaré toiyarir mazé asé dé héndilla yó local report ókkol zana zar. Hétolla duniya bórot asé dé tamam bái boináin beggúlune Allar hañsé mutawajjo ói dua gorí. Yar baade bidecór hóbor, 80 baror New York or mazé UN Assembly soledde, ebaror mazé bicí dhoilla nuwa nuwa hálot ókkol foida ór. Héçe bútore goto hailla Amerikar raza Donald Trump e hétab goijjé dé héçe hodún bicí hóraf hóraf word ókkol hoiyé, ziín ehón duniyar boro boro media ókkolor mazé corca soler. Héçe hoiyé dé, London European aste aste tonozzulit borbadir mazé zargói hén hoi icára diyé, kiyólla Folostinolla bóliyaré foóila awaz London Bortaniyattú uiththé dé yíanolla bordac gorí nofarí. Aró hoódde Amerikaye zodi aré banaiyé dé nuclear iín zodi estemal gorédde óile honó UN basi nofaríbou, ar honó duniyai honíkka basi nofaríbou. Yárfore aró hoódde London hoódde yían bicí bodoli giyé goi, ar London bicí hóraf ói giyé goi, hórafot torot zargói hén hoi kúli domki diyé. Yárfore ebaror UN Assemblyr mazé ziín hás gorí Folostinor himayotor mazé mustokil hotá hoódde decór raza ókkol asé, íinoré e Israile teknik estemal goríyaré maikoré bon gorí der, UN Assemblyr hétafor awazoré buzá nozafán. Héndilla Turkiyar raza Erdoganor awazoré bon gorí diyé, héndilla Indonesiar awazoré bon gorí diyé, aró héndilla kessú dec ókkolor awazoré teknik nobuzafán goríyaré héndilla goríyaré Israile war ókkol gorér. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón foijjonto tokriban sirif UN General Assemblyr mazé Folostinoré recognize gorí kobul gorí lodde, iín baade 2025 furati furati 150cán foijjonto dec Folostinoré mustokil recognize gorí kobul gorí mani loibó dé, yíanoré clear gorí hóbor niyalai diyé. Aijja Londonor mazé Folostinor safarar muúntu zaiyaré, Londonor idarar muúntu zaiyaré Folostinor boutaré mustokil tulí diyé, kúcir sáñte kúci banai program goríyaré. Yar baade Turkiyar raza Erdoganor hétabor mazé bicí word ókkol estemal goijjé, hás gorí Folostinor himayotor mazé. Héçe bútore duniyaré yó uán elan goijjé dé, Musolman hoóde íbaye sirif sójdar mazé matá júka dé ar rokúr mazé añçu júka dé, híin ó Allar ebadot. Hétolla ar honó héndilla duniyar dhor, duniyar pressure, duniyar honó dómkir zoriya Musolmane e sór nojúka ar añçu emmikká nogoré, hén hoi hétabor mazé elan goijjé. Motolob, yar baade arekkán taajjubi mamela óiye dé New Yorkor mazé, zeéñtte Fransor raza Macron assemblyttú embassy zargói, hétunor rasta jam ói giyé goi, garí soli nofarér. Traffic pulice Macronoré tíya gorá felaiyé, hétunot traimar loi call goijjé dé, héçe traimaré hoódde, arek barolla rasta kúla rakís, hén hoi telefonot hotá hoi baade, arek motto embassyt foóñsi baade, confidence or sáñte elan gorí diyé dé, ebaror mazé zorur Folostin boni zaibogói, hén hoi elan goijjé. Aró bicí dhoilla hórkot ókkol e bosóror UN Assemblyr mazé soler, kiyólla Folostinor hókkor awazoré duniyai thíyaye tulí dóijje, sirif Amerika ekkán dec baade. Yar baade ehón ehón e zalemor sordar Israilor raza Netanyahu yó monzakka zendilla mone hoó héndilla duniyar muúntu elan ókkol gorér, fool ógiyó dé hísafe. Héçe hoódde aró zedún zedún dec ókkole recognize gorér Folostinoré, dec híin beggúlonoré nocúçibó hén hoi dómki ókkoló dedde asé. Aijjar hóbor edde eddúr, fúnoiya buzóiya Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.